Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ. Комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Ӕнӕхъусдардӕй нӕ баззадысты. Президент фембӕлд Зары трагедийы амӕттӕгты бинонтимӕ. Фондз азы дӕргъы сӕ бакӕнгӕ куыст. Парламенты архайдӕн арӕзт цӕуы хатдзӕгтӕ. Дыууӕ ӕфсымӕрон бӕстӕты ӕмкуысткӕнынад. Нӕ республикӕмӕ ӕрцыдысты Абхазы фӕмардуӕвджыты ныййарджытӕ. Фӕстаг фондз азы сӕ бакӕнгӕ куыст ацы фарсты фӕдыл нӕ бӕстӕйы сӕйраг закъондӕттӕг органы уагъд ӕрцыд цытджын ӕмбырд. Хӕццӕ райстой хицӕн ӕфсымӕрон республикӕты делегацитӕ дӕр. Уазджытыл бузныджы ныхӕстимӕ сӕмбӕлд парламенты сӕрдар Гасситы Петр. Ӕмбырды ӕппӕт фарстыты фӕдыл уӕрӕхдӕрӕй ӕрдзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕ. Нӕ парламенты сӕрдар Гасситы Петр йӕхимӕ райста Цӕгат Ирыстон ӕмӕ Абхазы Республикӕ, Донецк ӕмӕ Луганскы Адӕмон Республикӕты делегациты. Уыдон нӕ республикӕмӕ ӕрцыдысты нӕ парламенты цытджын ӕмбырды хайад райсынмӕ, цыран нӕ закъондӕттӕг орган фӕстиуджытӕ сараздзӕн фӕстаг фондз азы сӕ бакӕнгӕ куыстӕн. Фембӕлды рӕстӕджы парламенты сӕрдар Гасситы Петр уазджытӕн загъта ӕгас цу ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ рӕстӕг ӕмӕ фадат кӕй ссардтой нӕ республикӕмӕ ӕрцӕуынӕн, уый тыххӕй. Уый ма банысан кодта, зӕгъгӕ, бӕстӕтӕ ӕмӕ адӕмты ӕхсӕн ӕмахастытӕ бындуриӕгад кӕнынц кӕрӕдзиимӕ хӕларадон ӕмӕ хъуыддагон ахастыты бындурыл ӕмӕ ахӕм бастдзинӕдтӕ нырӕй фӕстӕмӕ дӕр хъуамӕ рӕзой ӕмӕ фидардӕр кӕной. Спасибо, что вы откликнулись на мое приглашение. Сегодня у нас будет торжественное мероприятие, первое в истории. Я думаю, что это вообще какой-то новый опыт, не знаю, чем это закончится, но, по крайней мере, попробуем вот, показать, чем же занимался парламент в течение 5 лет, потому что такие вопросы парламентариям, они, к сожалению, возникают не только в Южной Осетии, но и на севере Осетии, и в России в целом, вообще везде. Всю важность этой работы как-то она, видимо, на мой взгляд, не совсем хорошо доносится до наших граждан, наших избирателей, раз эти вопросы возникают. Вот мы решили показать всем, чем же занимались в течение 5 лет здесь, в парламенте. Вам еще раз огромное спасибо. Я абсолютно не сомневался, что вы придете и поддержите нас. Уазджыты номӕй Цӕгат Ирыстон-Аланийы парламенты сӕрдары хӕдивӕг Кучиты Гарри бузныджы ныхӕстӕ загъта нӕ парламенты сӕрдарӕн, парламентон форумы куысты хайад райсыны нысанӕн сӕ кӕй фӕхуыдтой, уый тыххӕй. Вопрос, который вы сегодня ставите перед народом, что мы народные избранники и по Конституции, и по всем пониманиям, это значит избранник народа и по Конституции, и по всем понятиям международным, какие хотите. А являясь таковым, вы сегодня решили отчитаться перед своими избирателями. Это хорошее начинание. Я думаю, оно продолжится, и мы будем присутствовать. И сегодняшний день я хочу особую благодарность выразить вам, Петр Леонидович, за то, что плодотворно работали с нашим парламентом, эту подготовку, которую сделали вы, документально мы уже подошли, все составлено, подписать соглашение между двумя парламентами, между двумя братскими народами. За это вам огромное спасибо всему составу шестого созыва. Абхазы Республикӕйы парламенты адӕмон ӕмбырды делегацийы сӕргълӕууы Абхазы парламенты сӕрдары хӕдивӕг Левон Галустян. Уый дӕр йӕ ныхасы банысан кодта, зӕгъгӕ, Абхазы минӕвӕрттӕ дӕр стыр райзӕрдӕ ӕрцыдысты нӕ республикӕмӕ. Хотели бы еще сказать о том, что парламент шестого созыва Республики Абхазия и парламент шестого созыва Южной Осетии занимаются сегодня, как нам кажется, плодотворной работой, нашему сотрудничеству. Вот, и есть смысл продолжить, и мы хотели бы выразить еще раз от имени спикера парламента Валерия Емельевича уверенность в том, что это наше сотрудничество будет поступательно развиваться и в дальнейшем. Вот, мы буквально недавно, в 2016 году, обновили наше соглашение о межпарламентском сотрудничестве, готовы всецело придерживаться тех договоренностей, которые были достигнуты, собственно говоря, между руководителями наших законодательных ветвей власти. Всегда с большой радостью бываем в Братской Республике. Спасибо огромное еще раз за приглашение и всегда рады видеть вас с ответным визитом. Фембӕлды кӕрон фысымтӕ уазджытӕн бакодтой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Афтӕ ма Донецкы Адӕмон Республикӕйы сӕргълӕууӕджы барамындмӕ гӕсгӕ республикӕйы раз йӕ лӕггӕдты тыххӕй сӕрмагонд нысанӕй хорзӕхджын ӕрцыд Хуссар Ирыстоны Президенты администрацийы къухдариуӕггӕнӕг Козаты Игорь. Афтӕ ма Донецкы Адӕмон Республикӕйы сӕргълӕууӕджы барамындмӕ гӕсгӕ Хӕлардзинады орденӕй хорзӕхджын ӕрцыд фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Медойты Дмитри. Делегациты уӕнгтӕ сӕ республикӕты номӕй ныфс бавӕрдтой, цӕстдарджытӕ кӕй ӕрӕрвитдзысты Хуссар Ирыстоны парламентон ӕвзӕрстытӕм, кӕцытӕ уагъд ӕрцӕудзысты фарастӕм июны. Парламенты сарайсыны фӕстӕ уазджытӕ дидинтӕ сӕвӕрдтой ӕфӕндзӕм скъолайы кӕрты Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты номарӕн цыртыл. Гобозты Агуындӕ, Кокойты Александр, информацион рауагъд абон. Ныфс бавӕрӕн ис, парламентон ӕвзӕрстытӕ кӕй ацӕудзысты сабыр уавӕры, банысан ӕрцыд президент Бибылты Анатоли ӕмӕ уазджытӕн сӕ фембӕлды рӕстӕджы. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг сын раарфӕ кодта ӕмӕ банысан кодта, нӕ бӕстӕты хсӕн хӕларадон ахастытӕ азӕй-азмӕ кӕй фидардӕр кӕнынц. Уазджытимӕ фембӕлды рӕстӕджы банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, Цӕгат Ирыстоны парламенты депутаттӕ ӕндӕр цӕстдарджытимӕ иумӕ сӕ хъус дардзысты Хуссар Ирыстоны парламентон ӕвзӕрстытӕм. Цӕгат Ирыстоны парламентӕй дӕр сӕ наблюдательтӕмӕ хӕдтӕгӕнджы сӕ выбортӕ куыд архайынц нӕ участоктӕ, ӕвзӕрстыты участоктӕ, округтӕ. Фадат уыдзӕн, цӕмӕй кӕсы округмӕ фӕнда кӕнӕ кӕсы участокмӕ фӕнда, уырдӕм лӕбона басӕтт ӕмӕ фенат, куыд сӕ куыд сӕ нысан ӕвзӕрстытӕ ӕмӕ сӕ демократон ӕмвӕзадыл сӕвзӕрсты дӕр. Цӕгат Ирыстон-Аланийы парламенты сӕрдары хӕдивӕг Кучиты Гарри банысан кодта, зӕгъгӕ, йӕхӕдӕг уыдзӕн цӕстдарӕг парламентон ӕвзӕрстыты рӕстӕджы ӕмӕ йӕ ныфс ис, уыдон уагъд кӕй ӕрцӕудзысты сабыр уавӕры. Президентимӕ фембӕлды рӕстӕджы Абхазы Республикӕйы минӕвӕрттӕ Хуссар Ирыстоны минӕвӕртты фӕхуыдтой Ассоциаци Абхазы ӕмгӕртты лигӕйы куысты хайад райсынмӕ. В 2018 году в парламенте Республики Абхазия родилась идея о создании Лиги друзей Абхазии по аналогу с Лигой друзей Крыма. Вот, и сегодня, пользуясь случаем, мы хотели бы пригласить наших братьев из Республики Южная Осетия принять активное участие в данном направлении, в данном движении. Донецкы Адӕмон Республикӕйы парламенты депутаттимӕ фембӕлды рӕстӕджы Бибылты Анатоли уыдонӕн ноджыдӕр иу хатт раарфӕ кодта сӕ республикӕйы сырӕзтыл фондз азы сыххӕсты цытӕн, стӕй банысан кодта, йӕ зӕрды кӕй ис Донецкы Адӕмон Республикӕйы ӕдзард хъайтар Мамиты Олег Мамайӕн Донецкы цырт бакӕныны церемонийы хайад райсын, кӕцы хъӕбатырӕй фӕмард иу азы размӕ. Это такой трагический момент, когда ровно год назад Олег Мамиев, или Мамай, как мы его назвали, погиб. И я благодарен руководству Донецкой Народной Республики за то, что принято решение увековечить его память. Бибылты Анатоли ма раарфӕ кодта Луганскы Адӕмон Республикӕйы минӕвӕрттӕн дӕр сӕ республикӕйы сырӕзтыл фондз азы сыхӕсты цытӕн. Луганскы делегацийы сӕргълӕууы Луганскы Адӕмон Республикӕйы Адӕмон Советы сӕрдар Денис Мирошниченко. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, дыууӕ республикӕты хсӕн хӕларадон ахастытӕ азӕй-азмӕ кӕнынц фидардӕр. Сегодня действительно очень важное событие, ну и вдвойне приятно находиться здесь, понимая, что мы приехали к тем людям, которые никогда не подведут. Ну и мы со своей стороны, вы знаете, также не подведем. Мы всегда рады видеть вас, ваших коллег по линиям парламента, правительства, просто людей. И мы готовы начать такой еще один, может быть, этап, да, и вашу историю, да, на уровне службы массовой информации начинать прорабатывать, чтобы люди знали не только о том, что на уровне правительства какие-то происходят вещи, но и на уровне людей. Еще раз спасибо, очень приятно находиться здесь. Бязырты Стелла, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд абон. Лӕмбынӕг сын байхъуыста сӕ фарстытӕм ӕмӕ фадӕттӕм гӕсгӕ ӕппӕт проблемӕтӕ дӕр иуварс ӕрцӕудзысты. Президент Бибылты Анатоли фембӕлд Зары трагедийы амӕттӕгты хиуӕттимӕ. Уыдон нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕгӕн радзырдтой сӕ царды уавӕрты тыххӕй. Президент ныридӕгӕн хӕслӕвӕрдтӕ радта, цӕмӕй фарстытӕ ӕскъуыддзаг ӕрцӕуой рӕстӕгыл. Фембӕлды уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Ацы трагеди ӕрмӕст сымах хисӕрмагонд трагеди нӕу, фӕлӕ ӕппӕт Ирыстоны трагеди дӕр, уымӕн саргъгӕнӕн ис, куыд адӕймагады ныхмӕ стыр фыдракӕнд, афтӕ. Ахӕм ныхӕстӕй райдыдта йӕ фембӕлд президент Бибылты Анатоли Зары трагедийы амӕттӕгты хиуӕттимӕ. Уый ӕрсидт ӕппӕт адӕммӕ, цӕмӕй хъуыды кӕной ӕмӕ сӕ зӕрдыл дарой, Гуырдзыстоны ирон адӕмы кӕй мардтой, ӕрмӕстдӕр ирӕттӕ кӕй сты, уый тыххӕй. Мы без сомнения должны помнить и всегда показывать, насколько трагична была судьба в Южной Осетии, когда грузинская сторона уничтожала просто наших людей, жителей Южной Осетии, именно по этническому признаку, именно потому что они осетины и хотят жить на своей земле. И это горе, горе усиливается, и в 3 раза оно трагичнее от того, что погибли дети. Самое главное, дети погибли, женщины, старики. И, конечно, это огромное преступление. И до сегодняшнего дня, к сожалению, ни один грузинский политик не извинился за те зверства, которые они совершали здесь у нас на территории Южной Осетии. Ирон адӕмы нырыккон историйы иууыл трагикондӕр боны размӕ фӕмардуӕвджыты хиуӕттӕ президентӕн радзырдтой сӕ проблемӕты тыххӕй. Уыдон сӕйраджыдӕр уыдысты цардуагон фарстытӕ, хос кӕныны тыххӕй ӕххуыс, сӕ цӕрӕнуӕттӕ сын цалцӕг кӕнын ӕмӕ ӕндӕртӕ. Ӕлборты Галина 2008 азӕй фӕстӕмӕ хицауадмӕ хъаст кӕны, цӕмӕй йын цалцӕг кӕной йӕ фатер, кӕцы ныппырх 2008 азы хӕсты рӕстӕджы, фӕлӕ йӕ хъуыдыгӕнӕг дӕр нӕй. Президент бахӕс кодта, цӕмӕй ӕмбӕлон службӕтӕ ӕвӕстиатӕй ӕркӕсой ӕмӕ аскъуыддзаг кӕной ацы фарст. Цыбырты Назирӕйы фарст дӕр уыд фатеры тыххӕй. Уый куыд загъта, афтӕмӕй хӕдзар райсынмӕ номхыгъды бирӕ рӕстӕг сты дыууынӕм, фӕлӕ ныры онг дӕр хӕдзар нӕма райстой. Ацы фарст аскъуыддзаг кӕныны нысанӕн президент йӕхимӕ фӕдзырдта цӕрӕнуатон къамисы сӕрдар Джиоты Эндрикмӕ ӕмӕ йын уый радта лӕмбынӕг информаци. Рассматривал там, конечно, на документы. Нет, документы рассматривали, да. У вас ответ есть какой-то? Нет. Ну так подождите, надо, чтобы ответа дождались. И какая по очереди? 20-м. Получили уже 40 дней. Сегодня, Руслан, мы рассматривали вопрос на смог Хитагурова Бухата Сейчас отсюда езжайте в Атланту, да, показывайте документы и разберитесь. Люди, которые стоят в очереди и которым положено расширение или получение жилья, они все получат. Гаглойты Марина та нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕгмӕ бахатыд, цӕмӕй йын баххуыс кӕной хос кӕнынмӕ ацӕуынӕн. Президент бынаты резолюци ӕрӕвӕрдта уымӕн йӕ курдиатыл, ӕмӕ ныр уый ӕввахс бонты ацӕудзӕнис хос кӕнынмӕ. Ацы фарсты фӕдыл ма йӕм бахатыд Гобозты Валентинӕ дӕр. Уымӕн дӕр ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у бӕрзондтехнологион медицинон ӕххуыс. Президент бахӕс кодта, цӕмӕй цыбыр ӕмгъуыдмӕ уый дӕр ӕрвыст ӕрцӕуа хос кӕнынмӕ. Сестра должна обратиться в Министерство здравоохранения, ее должны уложить, сделать заключение, подготовить документы и потом договариваются с российскими клиниками по оказанию высокотехнологичной помощи. Договариваются, она выезжает и делает ту операцию, которая ей необходима. Возьмите на контроль конкретно и доведите до того момента, когда сделают обследование, когда и куда она поедет. Бынаты ма паддзахады сӕргълӕууӕг аскъуыддзаг кодта Дзауы поселочы цӕрӕг Тедеты Роланды проблемӕ дӕр. Уымӕн зӕххынкъуысты рӕстӕджы ныппырх йӕ хӕдзар ӕмӕ абоны онг цӕры чысыл вагоны. Президент уымӕн дӕр ныфс бавӕрдта, ацал сын хӕдзар кӕй сараздзысты, уымӕй. Бесаты Тамерланӕн та ӕввахс рӕстӕджы раивдзысты йӕ хӕдзары агъуыст, кӕцы бахъыгдард августы хӕсты рӕстӕджы. Гаглойты Алена та бахатыд президентмӕ, цӕмӕй йын сцалцӕг кӕной йӕ хӕдзар Къостайы хъӕуы ӕмӕ йӕ фатер Цхинвалы. Президент ын ныфс бавӕрдта, хъӕуы йын йӕ хӕдзар кӕй сцалцӕг кӕндзысты, уымӕй. Фатер та цалцӕг ӕрцӕудзӕн ӕрмӕстдӕр кӕд ӕмӕ хӕсты рӕстӕджы ныппырх, уӕд. Бибылты Анатоли ӕмбӕлон хӕслӕвӕрдтӕ радта президенты администрацийы контролон управленийы сӕргълӕууӕг Къодоты Таймуразӕн, цӕмӕй бӕстон ӕркӕса ацы ӕмӕ ӕндӕр фарстытӕм ӕмӕ скъуыддзаг ӕрцӕуой. Бязырты Стелла, Коцты Зӕринӕ, Медойты Ринат, информацион рауагъд «Абон». Ссардтой сын сӕ рухс нӕмттӕ. Райгуырӕн бӕстӕйы сӕрвӕлтау йӕ сӕрнывондӕн чи ӕрхаста, уыдон рохы нӕ баззадысты Абхаз ӕмӕ Хуссар Ирыстоны ӕбӕрӕгӕй чи фесӕфт, уыдон бинонтӕ ӕмӕ ныййарджытӕй. Хъайтарты цыртыты раз сӕвӕрдтой дидинтӕ, уый фӕстӕ бабӕрӕг кодтой национ музей. Уазджыты ма сӕхимӕ райстой хицӕн бӕрнон адӕймӕгтӕ дӕр. Ӕхсӕнадон змӕлд Абхазаг мӕдтӕ сабырады ӕмӕ социалон рӕстдзинады тыххӕй уӕнгтӕ Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстӕгтӕй ӕбӕрӕгӕй фесӕфджыты бинонты ассоциацийы уӕнгтимӕ иумӕ дидинджытӕ сӕвӕрдтой Фыдыбӕстӕйы сӕрыл фӕмардуӕвджыты цыртыл горӕты фӕндзӕм скъолайы кӕрты. Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстӕгтӕй ӕбӕрӕгӕй фесӕфджыты бинонты ассоциацийы сӕргълӕууӕг Куыдзеты Лидия уазджытӕн радзырдта ацы уӕлмӕрд цы хуызы фӕзынд, уый тыххӕй. Уый фӕстӕ делегацийы уӕнгтӕ дидинджытӕ сӕвӕрдтой Хуссар Ирыстонмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хъайтар Денис Ветчиновы цыртыл ӕмӕ Хуссар Ирыстоны хъайтартӕ, республикӕйы уӕлдӕр хорзӕхуацамонгӕйы кавалертӕ Джиоты Азӕмӕт ӕмӕ Багаты Амираны цыртыл. Уазджытӕ уыдысты Национ музейы дӕр, цыран базонгӕ сты Тугъанты Махарбеджы нывтӕ ӕмӕ ӕндӕр экспонаттимӕ. Абхазаг уазджыты райстой культурӕйы министрады дӕр. Министр Зассеты Жанна сын раарфӕ кодта ӕмӕ банысан кодта, уыдон цы ахсджиаг мисси ххӕст кӕнынц, уый. Сидеть и ждать, кто, когда, что нам сделает, нам нужно самим. Мало накормить человека рыбой, надо научить ловить эту рыбу. Поэтому давайте так пообщаться, поделиться каким-то опытом. И это, наверное, один шаг из той пропасти, в которой мы находимся, в пропасти душевной, может быть, боли. Поэтому нам надо, конечно, это делать. Огромное вам спасибо. Президенты хӕстбарджын Джиоты Мурӕт Абхазы минӕвӕрттимӕ фембӕлды рӕстӕджы банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕхсӕнадӕмон фембӕлды уыдон алыхатт дӕр ӕрдзурынц бӕрӕгӕй фесӕфджыты хъысмӕт рабӕрӕг кӕныны тыххӕй. Своей работой мне пришлось действительно много лет заниматься и занимаюсь до сих пор. И я скажу так, вопросами все-таки урегулирования, потому что все-таки в нас всегда сидит стремление к соседству, к доброте и к миру. И с 2008 года нам особенно вот пришлось по новому кругу все это пройти. К сожалению, более 150 человек у нас в Южной Осетии до сих пор, судьба которых неизвестна. Мы, конечно, лелеем надежду и, конечно же, мы надеемся, что в добром здравии мы выясним судьбу их, они найдутся, и дай это Бог, чтобы все было хорошо. Но, пока, как говорится, человек жизнь надеждами, поэтому мы живем. Ӕхсӕнадон змӕлд Абхазаг мадтӕ сабырады ӕмӕ социалон рӕстдзинады тыххӕй къухдариуӕггӕнӕг Гульнара Кичма банысан кодта, зӕгъгӕ, сӕ организацийы архайды фӕрцы Абхазы ӕрывнӕлдтой бӕрӕгӕй фесӕфджыты хъысмӕт рабӕрӕг кӕнынмӕ. Уыдоны нымӕц у 200 адӕймагӕй фылдӕр ӕмӕ сӕ рабӕрӕг ӕрцыд 42 адӕймаджы. Организациимӕ активон куыст кӕны уыдон бинонтӕн социалон ӕххуыс бакӕныныл дӕр. Я помню, когда еще раны наши были обнажены в 97 году, война только закончилась, мы еще были облачены в глубокий траур. Наши мамы некоторые до сих пор не сняли траур, те, которые своих детей еще не опознали. Владислав Григорьевич сказал, знаете, он вызвал меня и при Государственной комиссии тогда возглавлял Отар Кокалия, он сказал, знаете, как вы думаете, Гули, вот нам надо, вы должны встретиться с грузинскими матерями. Вы знаете, это вообще так было вот, если бы не наш первый президент сказал бы, я бы, наверное, не знаю, что вообще сказала бы. А потом он говорит, нам нужно знать, вот вы, наверное, лучше меня знаете, вы там ведете эти переговоры, схемы захоронений. Это была оккупированная зона. Они хоронили, они издевались, они, значит, даже собственные трупы они выбрасывали в горные ущелья и в море. Этот факт был нами виден в Гаграх. Козаты Лира цалдӕр азы архайы хӕстон архӕйдтыты рӕстӕджы чи фесӕфт, уыдон тыххӕй информаци ӕмбырд кӕныныл. Вот эти женщины делают, это героизм, это великолепно. Но этих женщин нужно выводить на международную арену. Этих женщин должны слышать женщины всего мира. Они должны быть на этих встречах. Мурат Кузьмич, это мое искреннее вот такое, не то что пожелание, убежденность моя, что вот их должны слышать все. Хицӕн хъысмӕттӕ абхазаг ӕмӕ хуссарирыстойнаг мӕдтӕ, ӕмкъӕйттӕ, хотӕ, чызджытӕ цырыз бавзӕрстой, уымӕ нӕ кӕсгӕ бирӕты хардз кӕнынц, цӕмӕй баххуыс кӕной, чи фесӕфт, уыцы адӕмы ссарыныл, цӕмӕй иунӕг адӕймаджы хъысмӕт дӕр бӕрӕг ма баззайа. Фембӕлды кӕрон райхъуыстысты ныййарджыты сӕйраг фӕндиӕгтӕ, цӕмӕй дуне уа сабыр ӕмӕ нӕ хъӕбулты хӕстмӕ цӕуыны сӕр макуал бахъӕуа. Битеты Ирина, Тыбылты Эльвира, Багаты Азиз, информацион рауагъд абон. Центр «Лидер» сапертӕ дарддӕр сыгъдӕг кӕнынц нӕ республикӕйы территори рӕмудзӕн ӕрмӕджытӕй. Уыдон ныртӕккӕ кусынц Зары хъӕуы ӕмӕ сын ныридӕгӕн бантыст егъау куыст бакӕнын. Сӕ архайд сын бынаты федта нӕ уацхӕссӕг Тедеты Роза дӕр. Уӕрӕсейы Федерацийы Уӕлвӕткон уавӕрты министрады центр «Лидер»-ы сапертӕ Зары хъӕды бӕрзӕнды территори сыгъдӕг кӕнын райдыдтой рӕмудзӕн ӕрмӕджытӕй дыууын ӕстӕм апрелы. Уӕдӕй нырмӕ ссыгъдӕг кодтой цалдӕр гектары зӕхх. Цы рӕмудзӕн ӕрмӕджытӕ ссардтой, уыдонӕн абон сарӕзтой фыццаг срӕмыгъд. Уӕрӕсейы уӕлвӕткон уавӕрты министрады сапертӕ ссардтой дӕсгай минӕтӕ ӕмӕ нӕмгуытӕ, кӕцытӕ сты тынг тӕссаг. Рӕмудзӕн ӕрмӕджытӕ ацы бынӕтты ӕвӕрд ӕрцыдысты 2 000 азы хӕсты размӕ, цӕмӕй бахъахъхъӕной, стратегион нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы фӕндаг. Уӕд Зары фӕндагмӕ бацӕуӕнты минӕтӕ сӕвӕрдтой ӕртӕ фӕдыздӕхӕны. Обнаружено и обезврежено 55 взрывоопасных предметов и очищена территория площадью 5,5 гектар. В основном это противопехотные осколочные мины ОЗМ-72, МОН-50 и мины ПОМС. Также встречаются на растяжках гранаты РГД и F1. Мы их уничтожаем тралением роботехнического средства «Докинг МВ-4». Роботтехникон комплексы фӕрцы механикон ӕгъдауӕй асыгъдӕг кӕныны рӕстӕджы ма сапертӕ спырх кодтой ӕндӕр тӕссаг рӕмудзӕн ӕрмӕджытӕ дӕр. Сапертӕ сӕхӕдӕг цы рӕмудзӕн ӕрмӕджытӕ ссардтой, уыдон куынӕг кӕнын ӕххӕст кӕнынц Хуссар Ирыстоны Уӕлвӕткон уавӕрты министрады агурӕн-ирвӕзынгӕнӕн къорды сапертӕ. Вместе мы совершаем укладку. МЧС республики производит непосредственно руководство и уничтожение. Ӕдӕппӕтӕй центр «Лидер»-ы та хъӕуы Зары сӕрмӕ бӕрзонд бынӕтты дыууын гектарӕй фылдӕр территори тӕссаг рӕмудзӕн ӕрмӕджытӕй асыгъдӕг кӕнын. Тедеты Роза, Икъаты Александр, информацион рауагъд «Абон». Ӕппӕт дӕр арӕзт цӕуы, цӕмӕй объект рӕстӕгыл лӕвӕрд ӕрцӕуа эксплуатацимӕ. Дзауы поселочы арӕзт цӕуы ӕртӕуӕладзыгон хӕдзар ӕмӕ ныфс бавӕрӕн ис, кӕй фӕкъаддӕр уыдзӕнис цӕрӕнуӕттыл чи тыхсы, уыдон нымӕц. Арӕзтадон процесс бынаты федта нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела. Дзауы поселочы ацы аз социалон-экономикон райрӕзты инвестицион программӕйы фӕлгӕты ӕрӕвнӕлдтой ӕртӕуӕладзыгон 80-фатерон хӕдзары арӕзтадмӕ. Уый арӕзт цӕуы цӕрӕнуатыл иууыл тынгдӕр чи тыхсы, уыцы бинонтӕн. Уыдон номхыгъд саразыныл та кусдзӕн сӕрмагонд къамис. Жилищный комиссион ӕмӕ ис нам навидӕр при администрации. Ма лӕвӕрд ӕрцӕуджы муниципальное жилье. Там категории, определенные категории есть, особо нуждающиеся, многодетные, фӕрӕзтӕ кӕм нӕй, сӕхӕдӕг сӕмӕй хӕдзар саразой. Ис нӕм ахӕм адӕм тынг бирӕ, уымӕн ме йӕхӕдӕг зонут, Джау районы землетрясение уыди мӕ 90% жилищного фонда было разрушено. Ма жилищный комиссия бӕрӕг кӕнджыни мӕ хӕусодӕмӕй пӕты тыхстдӕр мӕ пӕты ӕвзӕрдӕр уавӕры чи уыдонӕн уӕддӕр ххуыс кӕнджыстӕм алцӕмӕй дӕр. Объектыл кусы бынӕттон арӕзтадон фирмӕ «Шанс». Техникӕйӕн йӕ иу хай та у Дзауы районы цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады. Арӕзтады куыстытӕ цӕуынц цырд темпытӕй, цӕмӕй эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕуа афоныл. Арӕзтадмӕ ӕрывнӕлдтой ацы мӕйы райдианы ӕмӕ ныридӕгӕн фӕуд кӕнынц бинаг уӕладзыджы арӕзтад. Все квартиры двухкомнатные, средняя площадь всех, каждой квартиры 67 квадратных метров. Стройматериалами все, что нужно на сегодняшний день. Вот нужна арматура, лежит арматура, техника есть. Хӕдзары алыварс территори дӕр ӕрцӕудзӕн хӕрзарӕзт. Ам уыдзӕн цъӕх зонӕ, автомашинӕтӕ уромӕн, хиирхӕфсӕн ӕмӕ улӕфӕн бынӕттӕ. Уымӕй дарддӕр ма фидӕнмӕ поселочы арӕзт ӕрцӕудзысты дыууӕ ахӕм бирӕфатерон цӕрӕн хӕдзары. Аразджытӕ нын куыд загътой, уымӕ гӕсгӕ объект эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн азы кӕронмӕ. Ӕмӕ уыцы рӕстӕгмӕ сӕрмагонд къамис хъуамӕ сбӕрӕг кӕна, ацы хӕдзӕрттӕ лӕвӕрд кӕмӕн ӕрцӕудзысты, уыцы бинонты номхыгъд. Кокойты Анжела, Гуыцыттаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд «Абон». Йӕ цард ӕнӕхъӕнӕй дӕр снывонд кодта ирон ӕвзаджы райрӕзты хъуыддагӕн. Уый у зынгӕ ахуыргонд, парламенты фыццаг ӕрсидты депутат, профессор Битарты Зоя. Уымӕн йӕ цард ӕмӕ сфӕлдыстады фӕдыл сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны уагъд ӕрцыд зонадон конференци. Ахӕм конференци галуаны уыд фыццаг хатт, фӕлӕ банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй сӕ фӕнд у ацы хъуыддаг адарддӕр кӕнын. Уагдонӕн ацы аз у юбилейон ӕмӕ уый фӕлгӕтты фӕнд кӕнынц азы дӕргъы бирӕ цымыдисон мадзӕлттӕ уадзын. Абон ардӕм хуынд ӕрцыдысты интеллигенцийы минӕвӕрттӕ, ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнджытӕ. Конференцимӕ бавдыст ӕрцыд ӕхсӕз доклады. Уыдоны хсӕн Битарты Зояйы цард ӕмӕ сфӕлдыстад, стӕй программӕ Малусӕджы фӕлгӕтты сабидӕттӕн цы энциклопедитӕ рауагъта, уыдон фӕдыл ӕмӕ Абайты Васойы Авестӕйы тыххӕй. Иудзырдӕй, профессор Битарты Зоя ирон ӕвзаджы райрӕзтмӕ цы стыр хайбавӕрд бахаста, уый тыххӕй. Сфӕлдыстадон галуаны къухдариӕгадӕн бузныджы ныхӕстӕ загъта паддзахадон университеты ректор Тедеты Вадим. Ахӕм зынгӕ адӕмы цард ӕмӕ сфӕлдыстадимӕ адӕмы кӕй зонгӕ кӕнынц, уый тыххӕй. Мӕ мӕ фӕнды Зоя Александровна Хомысты фыст бузныгы ныхӕстӕ ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн ӕвзӕр нӕ уыдзӕнис ашы бузныгы ныхас дӕ кабинеты куы ауагъта. Никӕс дидингуыртӕ цы бумага рӕсугъддӕр не сты, фӕлӕ уӕддӕр афтӕ байдоммӕ кӕнгӕ дидингуыртӕ. Уый фӕстӕ галуаны ахуыргӕнджытӕ бавдыстой сӕ докладтӕ, уыдон уыдысты мадӕлон ӕвзагыл фыст ӕмӕ тынг цымыдисон. Битарты Зоя у зынгӕ ахуыргонд, парламенты фыццаг ӕрсидты депутат, ӕхсӕнадон змӕлд адӕмон ныхасы активон хайадисӕг. Уый йӕ цард ӕнӕхъӕнӕй дӕр снывонд кодта ирон ӕвзаджы райрӕзты хъуыддагӕн. Ӕз ӕй хонын революционер Александровна. Шама, мӕнӕ уый зӕгъон, зынюгӕйттӕ Николай Сомиш Зоя Александровна, иунӕгӕй соцорозы, ӕппӕлгӕтӕ кӕн, афтӕ кастотӕ кӕн. Иунӕгӕй соцорозы, уый ауши хъуыддаг у, цалдӕр адӕймагы хъуамӕ бакусой, ахӕм куыст. Мӕ зын куыст уый. Мӕнӕ мӕ бачахста мӕн дӕр. Мӕ сперевод кӕнын кодта, мӕнӕ археология, древний периодмӕ. Мӕ сӕстытӕ рахаудысты, мӕ бӕрстӕ ма уадзын, искӕмӕн исты кодтой. Нӕ, куӕрӕнтӕм дзургӕ дӕр ма скӕнджӕн. Тынг зын у. Нӕй нӕ тӕлмац чи кӕна иронӕй уырыссагмӕ, уый иу хабар у мӕ. Уырыссагӕй иронмӕ тӕлмац, уый ӕндӕр хабар у. Вы не представляете, какой она человек. Я ей желаю очень долгих лет жизни, очень долгих, потому что она, вот, природа ее наградила большой энергией, и эта энергия у нее не тратится попусту, а уходит в научные ее исследования, в издание книг. Вот я с ней сотрудничала в области детского садика, детских садиков, и написала для них тоже маленькую риторику. Если бы не Зоя Александровна, я бы никогда ее не написала. Она меня буквально подстегивала, подстегивала. Да. Битарты Зоя хорзӕхджын ӕрцыд галуаны юбилейон майдан ӕмӕ кады грамотӕйӕ. Афтӕ ма йын бакодтой ӕндӕр зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ дӕр. Галуаны ӕвзонг кусджытӕ бакастысты уый номыл ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ йын бахӕлар кодтой сӕрмагонд зарӕг. Ирон сылгоймаг кадджын, стӕй уарзӕгой нана, дӕ хӕдзары рагон ӕфсин, сыгъмӕстайӕн зынаргъ. Четхъоты Регина, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд Абон. Астӕуккаг ахуырадон уагдоны райрӕзты перспективӕтӕ. Ацы темӕйы фӕдыл сӕйраджыдӕр бирӕпрофилон колледжы ахуыргӕнджытӕ бакастысты докладтӕ. Ацы ахуырадон уагдоны фыццаг хатт уагъд ӕрцыд зонад-практикон конференци, цыран банысан ӕрцыд ахуырадон уагдоны райрӕзты стратеги ӕмӕ уникалондзинад. Темӕ дарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Биазырты Стеллӕ. Конференцийы хайад райстой нӕ республикӕйы Ахуырад ӕмӕ зонады министрады, зонад-иртасӕн институты ӕмӕ паддзахадон университеты минӕвӕрттӕ. Конференцийы райдианы ӕрӕмбырдуӕвджыты раз раныхас кодта бирӕпрофилон колледжы директор Козаты Лира. Уый ӕрдзырдта ахуырадон уагдоны архайд ӕмӕ сӕ сӕйраг проблемӕтыл. Я благодарю всех, кто нашел время и пришел сегодня на нашу первую научно-практическую конференцию. Практическая конференция – это очень важное мероприятие, очень важное. Оно нам дает возможность повысить планку. Конференцийы колледжы ахуыргӕнджытӕ бакастысты докладтӕ, уыдон фыццаджыдӕр баст уыдысты астӕуккаг ахуырадон уагдоны райрӕзты перспективӕтимӕ. После долгого отсутствия профессионального образования в 2010 году открылся колледж, создался очень большой дефицит профессиональных кадров, и в частности в сфере общественного питания тоже. А как вам известно, это очень важная сфера, от работы которой во многом зависит здоровье и благополучие наших граждан. И если мы не обратим внимание на эту сферу, если мы не устраним этот кадровый дефицит, то это напрямую будет бить по здоровью наших граждан, потому что большинство наших граждан являются потребителями этой сферы. Банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, не мбӕстӕгтӕй бирӕтӕ хъуыды кӕнынц, ома колледжмӕ цӕуынц зын хъомылкӕнинаг сывӕллӕттӕ ӕмӕ мӕгуырау чи ахуыр кӕны, уыдон. Бирӕтӕ нӕ хицӕн кӕнынц ӕмӕ нӕ зонынц, колледж училищӕйӕ цӕмӕ хицӕн кӕны, уый. Ацы ахуырадон уагдоны директор Козаты Лирӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, уыдонӕн иумиагӕй ницы ис астӕуккаг статистикон ахуырадон уагдонимӕ. Ахуырад ӕмӕ зонады министр Гасситы Натали та банысан кодта, зӕгъгӕ, ныры рӕстӕджы скъуыддзаг кӕнын хъӕуы паддзахады ахуырадон системӕйы райрӕзтӕн ныхдур чи у, уыцы проблемӕтӕ. Афтӕ ма бабӕлвырд кӕнын хъӕуы, ныры рӕстӕджы Цхинвалы бирӕпрофилон колледжы раз цы хӕстӕ лӕууы, уыдон. Я хочу отметить, что Министерство образования и науки нашей республики всецело поддержало инициативу проведения данной конференции, потому что действительно сегодня в Российской Федерации пристальное внимание уделяется развитию среднего профессионального образования. К сожалению, представление родителей о том, что такое колледж, наверное, не совсем оправдано программами, которые мы предлагаем. Будучи студентом колледжа, учащиеся получают всестороннее образование, глубоко изучают ту или иную специальность. Конференцийы фидар ӕрцыд ахуырадон уагдоны райрӕзты стратеги. Форумы хайадисджытӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, колледж у ахӕм ахуырадон уагдон, кӕцыйӕн йӕ бон у бирӕ социалон, экономикон ӕмӕ фӕсивӕдон проблемӕтӕ скъуыддзаг кӕнынӕн баххуыс кӕнын. Уымӕ гӕсгӕ хӕсджын у йӕ куыст фӕхуыздӕр кӕнын, цӕмӕй суа нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм ахуырадон уагдон ӕмӕ дзуапп дӕтта дуджы рӕзгӕ домӕнтӕн. Черкъуты Регина, Биазырты Стелла, информацион рауагъд «Абон». Барухс кӕндзысты уӕрӕсейаг аивадуарзджыты зӕрдӕтӕ. Нӕ драмон театры артисты арӕхстдзинадӕн Ульяновскы театры уарзджытӕ аргъгӕнӕг уыдзысты фондз боны дӕргъы. Нӕ театры артисттӕ хайад исынц ӕхсӕнадӕмон фестивалы ӕмӕ ныфс бавӕрӕн ис, кӕй сын уыдзӕнис хорз ӕнтыст. Ульяновскаг сценӕмӕкӕсджытӕн сӕ бон у сывӕллӕттӕ ӕмӕ ӕвзӕнгтӕ нывӕрд спектакльтӕм бакӕсын, кӕцыты ӕрластой Уӕрӕсейы хицӕн горӕттӕй ӕмӕ алы бӕстӕтӕй. Уыдон нымӕцы Хуссар Ирыстонӕй, Болгарийӕ, Севастополӕй, Мӕскуыйӕ ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Ульяновскӕн йӕхи театртӕ. Нӕ артисттӕ равдисдзысты англисаг поэт ӕмӕ драматург Софоклы трагедимӕ гӕсгӕ ӕвӕрд спектакль «Антигона». Приехали в город Ульяновск для участия в первом международном фестивале, театральный фестиваль, который называется «Вместе». И мы будем показывать здесь спектакль «Антигону», который будем показывать в двух городах. Это город Димитровград, это 17 число, и город Ульяновск, это 18 число. И мы приехали сюда вместе со всем коллективом. Ацы фестиваль цытджын ӕгъдауӕй байгом бинонты хсӕн адӕмон бон 15 майы Ульяновскы театр Небольшой театры. 2019 год указом президента Российской Федерации объявлен годом театра в Российской Федерации. Фестиваль байгом кӕныны бон хуымӕтӕджы ӕвзӕрст не рцыд. Ахсджиаг у, цӕмӕй иу фӕзуаты ӕрӕмбырд уой сывӕллӕттӕ ӕмӕ сӕ ныййарджытӕ, нанатӕ, дадатӕ ӕмӕ бакӕсой Уӕрӕсейы ӕмӕ дунейы бинонты аудиторийӕн ӕвӕрд хуыздӕр спектакльтӕ. Фестивалы программӕ сценӕмӕкӕсджыты базонгӕ кӕндзӕн сывӕллӕттӕн ӕмӕ фӕсивӕдӕн уӕрӕсейаг ӕмӕ фӕсарӕйнаг театралон аивады ӕнтыстытимӕ, банысан кодта Ульяновскы ӕвзонг сценӕмӕкӕсджыты театры директор ӕмӕ аивадон къухдариуӕггӕнӕг Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт артист Эдуард Терехов. Кокойты Анжела, Гӕззаты Елена, Бететы Алим, информацион рауагъд «Абон». Мадӕлон ӕвзаг райтынг кӕнын ӕмӕ рӕзгӕ фӕлтӕры нӕ адӕмы ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ традицитыл хуыздӕр сахуыр кӕнын. Ахӕм у йӕ сӕйраг нысан Цӕгат Ирыстоны уагъдцӕуӕг конкурсӕн. Уым хайад райста не мбӕстаг ӕхсӕзӕм скъолайы ахуыргӕнинаг Дудайты Альда ӕмӕ йын уыд хорз ӕнтыст. Уый йӕ тӕлмӕнтӕ нӕ басусӕг кодта нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ дӕр. Ӕхсӕзӕм скъолайы ахуыргӕнинаг Дудайты Альда йӕхи аккагӕй равдыста конкурс «Ӕз дӕн ирон-ы», кӕцы уагъд цыд Цӕгат Ирыстоны. Уый ныр цыппӕрӕм хатт сорганизаци кодта ӕхсӕнадон организаци «Иудзинад». Конкурсы сӕйраг нысан у ирон ӕвзаджы райрӕзт, популярон ӕй кӕнын ӕмӕ рӕзгӕ фӕлтӕры ирон ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ традицитыл ахуыр кӕнын. Ӕрвылаз дӕр уым хайад райсынц Цӕгат Ирыстоны ахуырдзаутӕ. Ацы аз дзы фыццаг хатт хайад райста нӕ республикӕйы минӕвар дӕр. Уырдӕм кӕй ацыдыстӕм мӕ хайад кӕй райстам, ахӕм конкурсы, уымӕй райстон стыр ӕхцондзинад. Уӕлдай тынгдӕр та нӕ Ахуырдзау райста, уым ӕхцондзинад, уый тыххӕй ма мах сывӕллӕттӕ ахӕм нӕхи республикӕйӕ дарддӕр ирон ӕвзагӕй хайад никуы исӕм. Ӕмӕ-иу нал аз дӕр фӕхуыдтой, ныр 4 азы дӕргъы. Фӕлӕ ацы аз кӕй ацыдыстӕм, уымӕй ӕндӕр фӕсмон ницӕмӕй кӕнӕм. Ссардтам дзы тынг бирӕ хӕлӕрттӕ, мӕ ахуырдзау дӕр, мӕхӕдӕг дӕр. Ӕмӕ ӕрцыдыстӕм фӕстӕмӕ райгондӕй. Дудайты Альда ӕнтыстджынӕй рацыд конкурсы ӕппӕт этаптӕ, кӕцытӕ уыдысты аивадон конкурс ирон ӕгъдӕуттӕ, традицитӕ, национ кафт, ирон хӕринӕгтӕ ӕрцӕттӕ кӕнын ӕмӕ ӕндӕр номинацитӕ. Номинацийы дзы ӕгъдӕуттӕ, бӕрӕгбонтӕ, кусӕнгӕрзтӕ, ирон хӕринӕгтӕ, чызгӕрвыст, сфӕлдыстадон хӕслӕвӕрд ӕмӕ аивадон хӕс. Ӕмӕ мах алкӕцы номинацийӕ дӕр тынг райгондӕй баззадыстӕм ӕмӕ-иу нын нывӕрдтой хорз баллтӕ, хорз нысӕнттӕ-иу нын нывӕрдтой алхатт дӕр. Конкурсы жюри йӕ хъус лӕмбынӕг дардта йӕ хайадисджыты архайдмӕ ӕмӕ банысан кодтой нӕ республикӕйы минӕвары хорз цӕттӕдзинад. Альда йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй лацхъуыддаг ныууагъта хорз тӕлмӕнтӕ. Мӕнӕн кӕддӕриддӕр мӕ зӕрдӕмӕ цыдысты ирон ӕгъдӕуттӕ, фӕлӕ ныр базыдтон фылдӕр. Ӕз нӕ зонын, мӕ фидӕны професси ирон ӕвзагимӕ баст уыдзӕн ӕви нӕ, фӕлӕ нӕ фыдӕлты ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ традицитӕ ӕххӕст кӕндзынӕн нырӕй фӕстӕмӕ дӕр, зӕгъы Альда. Ӕз тынг райгонд дӕн ахӕм мадзалы кӕй райстон хайад. Мӕхицӕн дзы ссардтон ног ӕмбӕлттӕ, ног хӕлӕрттӕ. Хорзӕй ныл сӕмбӕлдысты. Хуыздӕр базыдтон, лӕмбынӕгдӕр базыдтон нӕ традицитӕ, не гъдӕуттӕ. Хойыл дӕр мӕм ис хорз ӕнкъарӕнтӕ. Мӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй ӕрмӕст Цӕгат Ирыстоны ахӕм конкурс ма, фӕлӕ ма махмӕ дӕр Хуссар Иры мӕ нӕ чызджытӕ хуыздӕр базоной, чызгмӕ цы ӕмбӕлы, ахӕм уыцы ӕгъдӕуттӕ. Лӕппутӕн та конкурс уагъд цӕудзӕн фӕззӕджы ӕмӕ йӕм сӕхи цӕттӕ кӕнынц ӕхсӕзӕм скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕ. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ ацы конкурсы хайад райсыны инициатор кӕй у нӕ ахуырады министрад. Уым нын куыд загътой, афтӕмӕй нырӕй фӕстӕмӕ дӕр нӕ республикӕйы ахуырдзаутӕ хайад исдзысты ахӕм конкурсты. Ческоты Регина, Багаты Азиз, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм ӕстӕсӕм майы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕсӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон 4 ӕхсӕвы 12 градусы, ивгӕсӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон 3 ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон 4 ӕхсӕвы 11 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕсӕст уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон 5 ӕхсӕвы 12 градусы. Ивгӕсӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон 5 ӕхсӕвы 15 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.